Buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Belai belai kheno chini club ni torof theke ba ani bektigoto torof theke belai no hamari ma rwo. Tani hwnmale chwng sara Tripura bepi nukjak, omo hai khe chubachu rwmani bono naikolwi no chwngbo chini satro songho bai kaisa je chukmani chubachu rwnai hinwi khailaimani kisa dwk thangkha. Chwng o Kok Tripura bai chubachu kisa borok bo pailaiya wngmani bagwi chwng tei kisa daiti rwna tongmani. Tothapi chwng je chukmani tini o program ni marphote chwng rwlainai. Haini bagwi chwng chini o parani chwng 26 jon no rwnai hinwi list khaijak. Teibo chini Kok Tripura ni yaktwi chwng 101 jon no chwng rohornai hinwi chini aro manwi jugaljak, bono chwng borokni yaktwi ni rohornai. Tei chwng tei kok salailiya, chwng obo belai no naisingjak, dwkjak bailaha chwng 8ta ni chini borokno ringmani. Tothapi kisa dwkmani bagwi jotono nakar sao, tei chwng tabok chwng omoni pore bo tei bo chwng bwskango chini bukung bara dopharokno, chini borok dopharokno chwng tei bo chubachu rwnai hinwi chini bwkhao chongjak tongo. Chwng Kok Tripura ni marphote no chwng bono bo agami je chini borokni subida osubida, osubida kwlaijakno chwng chubachu rwnai hinwi chini Satro Songho Club theke chwng uansugo, ebong Kok Tripura bai chwng je tongsak chwng borok bai chubachu narwgwi chini obono chwng rwnai hinwi chini bwkhao chonglaio ebong rwnai chwng bukhuk bai per hamani chwng bono jotdur pare chwng rwlainai hwnwi asa khaiwi aswkno. Drai Satro Songhoni club ni achukphang tei tangphangno Kok Tripura ni phaisingtwi khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Norok chini o Gumoti hangkorni, Gumoti district ni lukurokno tini puila obo hai khe joto lukurokno sak bai sak chubalaiya nango o jora hamya o. Obo Kok Tripura ni bisingtwi norok phwrwngnani thangwi tongo. Joto tinini simi o hodra Satro Songho lukurok, takhuk bukhuk song kha gwnangrok, obo hai khe chaya chukya norok hai orok chini ma pha ni soman, ani bai, ani kaki songni soman joto tongbaijao. Norok chamung nwngmungni jwngjalo tong tongbaijao o lockdown wng tong jorao, tabok jora hamyani jorao. Obo hai kheno kwbangma chini Tiprasarok phataro hasteo kwchai tongnairokbo aswkno muktwi sebwi tonglaijao, miya horogo kabwi phone khailaijao. Chwng thoro thwi se manlaiya takhuk tei bukhuk song. Kamio tongnairokbo haino ma chaya ma nwngya sak hamyarok hinwi aswkno borokbo phone khai kaplaijao. O tabok home quarantine tong tongjaknairok, gairing tangwi tongjaknairok, school rogo tongwi tongjaknai borokbo aswkno jamela, aswkno problem o tong tongbaijao. O jora hamya o tangwi hai wngkha sai simale jotoni se jwngjalo klainairokbo chini Tiprasarokno. Sara North East o se chini oroni Tiprasarok se jotoni se chini oroni borok dopha hindi, bukung bara hindi, bo se phataro jotoni se kwchanai kwbang chini Tiprasarok mang se. Ma chaya ma nwngya oro samung kwrwi hinwi phataro thangmani. Phataro tongnairokbo aswkno jwngjal kwbang. Oro ha bisingo tongnairokbo aswkno jwngjal kwbang. Huk khai chanairokbo aswkno jwngjal kwbang. Sak hamya doctor ni sep sainai, sep sabrwnai maya bo aswkno jwngjal kwbang. Hinkhe sabono thangwi sanai, obo hai guardian sabo tong, sabono saikha khe hamnai, abo hai guardian se chwng tabuk kaham khe naituklai maya. O jorao O amchaini le ang kha khaio, o Satro Songho Club hai amchaini kaisa, o amchaini otro elakani guardian hai wngwi tabuk bachakha. Age bo haino bachai tongo. Kaisa historic place ang oro phai saiman phaikha, omo 80 jon ni somoyo 16-17 jona oro thwimani, o jagao no tanlaimani patimung rok patijak hinwi Shohid Bedi rok bo tongo hinwi khanao, chwng thinango abo thangwi nainai. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, ang koinai chini o okra chakra takhuk bukhuk song, ani babu songni soman, ani kaka, ani chini okra chakra rok borom gwnang song, chini sir songno. Obo hai kheno amchaini chaya chukya rokno chubalai tongwi mankha hinkhe chwng buino sawi, buino phenwi, buini thani bikha birwi tai wngma jase wnglailiya. Chwng bai chwng thansa wngya khe, chwng bai chwng chubalaiya hinkhe buini thani chwng yak phel khe bui chono mwswk mwnwinai, khuktwi musunai, yakung bai erjaknai. Abo bagwi chwng, chwng bai chwng jeswk hamjaklaiya sak, chini le tai o jwngjalni yakakmung kwrwi. Ani bagwino o corona, o jorao bo haino corona phaiwi, corona bai se tai jwngjal kotor. Machaya manwiya bigra kwbangma chini oro political crisis wng tongmani jagao se corona phai taibo se chini bagwi jwngjal kotorma. Abagwi o jorao phaidi chwng jotono kha baksa, chubachu khaiwi jotono kaisa tei kaisa chukyani somoyo chubalainani kok rwui tei hambai, belai kheno hambai o Satro Songho, Hodra Satro Songhoni club no, 1982 sono obo achai hinwi sai manjakha, belai kheno kwcham. Obo hai khe club kami kami rogo chwng nukliya tai belai kom wng thangkha club rok samung kaham khaimani. Phiyaba town rogo hwnkhe club rok belai kheno chasa chaswng sasa wnglai Durga mwtai kaio, buino chubalaio, buino ri kwtal rw, chum kwtal rw. Hai khe chwng sasa chasa se nugwi chini Tiprasa amchai khe club rok joto thwijak se, mwranjak se. Phiyaba tini phai nuk phaikha club ni phaisingtwi obo hai khe kaisa khaijakmani chwng kok Tripura oboni swkang club rok hai khe khaimani kaisa jaga phano chwng manjakya kho, aboni bagwi belai kheno hambai. Thinango bo haino norokni je kunu samajik obo hai chubamung rogo jodi norok chono phaidi hinwi norok chono kwchar kha hinkhe ba chwng phainai, aboni kok rwui norokno jotono hambai, hinkhe jotono kaham tongbaithun, corona virus manjakya tongbaithun, jotono khulumkha. Sara duniya bepi corona virus bai je beram manjak tongmani, o corona virus manjagwi je biyalo klai tongmani, o biyalo klai tongnai borok rokno kisa chubachu de rwlai jamano hai hin tini Hodrai parani Satro Songhoni uddog bai chubachu rwlaiyani ekta uddog najakmani. Hwnkhe takhurok bukhurok ang kisa tei kisa oro ekta sotorko hai rwani muchukjagwi, mane sirwani muchugo. Chini somogro jibokulo, somogro jibokul, pranikul, udbidkul, nini bipakulo matro charta jibanuni karone chwng osuk bisuk wngo. Ek, prothom karon virus, ditiyo karon sotrak, tritiyo karon hwnkhlai bacteria, choturtho hwnkhlai yeast. Hwnkhe ek ekta virus, hajar hajar dhoroner virus tongo. Bacteria bo hajar hajar dhoroner bacteria. Omo khe o kwbangma jibanu tongmani bai tini chini oro corona virus manjakmani, o corona virus ni goto bosoro tini je chwng o rugwi manjak lai ekta sotorko wnglai kirilai ma tongmani, o virus abiskar khlaijakmani scientist rok 2019 salo si chinnito khlaijak ko omo corona virus. Orthat o virus tupi thujak, haini bagwi o tupi thujak ni mungwi si corona. Hwnkhlai tabok o corona virus ni kuno biti bati rok tabuk jora twi abiskar wngya kho. Ekmatro boni theke mukti mamani hwnkhlai chwng sotorkota ma tongnai, samajik durotto bojai ma narwnai. Hwnkhe bahaino chwng samajik durotto hwn, bo hai rokno chwng kisa silai thai tongo. Samajik durotto bolte jemon chwng lukuo, lukunio Rokhya Kali rok buthu buthu wnglaimani, panda rok buthu buthu wnglaimani, 13 din buthu buthu wnglaimani, sraddho rok buthu buthu khe nana te onusthan khlaimani, bo hai rokno chwng kisa katilai bai sinai. hachal hachal khe tonglainai, jate ani rakma, buini rakma, buini oro kwrwngya natwi, buini rakma bo ani oro kwrwng phaiya natwi. Omo borokni theke tei khoroksa borok bo thango, omo nokbar sokbar bai bo phaiya. Hai khe nokbar bai jodi phaimani hinkhe kisu din age o Amphan hin je gurnijor phaimani, bo somogro bo bai thangkhamu. Omo hai ya, nokbar tokbar ya, omo bo borok theke borokni o thango. Haini bagwi jate borokni tei khoroksa borokni ani oro phaimaya jat, omo haini bagwi mask thudi, kena koi kisa hachal khe tongdi, omo hakhe ekta sotorko bani rwjakgo. Chwng o sotorko no chwng sibo siyakho, chwng omoni bithi bo abiskar wngya kho ba, baha khe chwng boni theke mukti manai, je chini kendro sorkar, rajyo sorkar, sara prithibini borok jebabe chwngno sotorko rwmani, o sotorko no chwng jotono manai cholai lai bai janai. Chwng chini Hodrai para ba chini para o kuno ekjon sok paila hangklai. Omoni theke chwng katelaiyani khub muskil wngnai, karon chwngno tang chalainai. Oroni pore oro tei khoroksani jaga ma thanglaiyo. Omo hai rok wng tongo. Kaje chwng sotorko ma tongnai. Chwng sorkarni je sasthyo bidhini borok rok chwngno bo khe tongdi hwnmani thik bo hakhe ma tonglai bai janai. Tabo ma tanglainai, tanglaiya, tukya bo wngya, bo ma tanglainai. Tobe chwng je nirdeshika rwjakmani, bo hakhe chwng jotono manai ma cholainai, palon khlainai. Yaphanai chini President boni ulo hai hai yaphanai chini Kok Tripurani bono ronai chini Bikram Giripala, Giripala, Angela Tripura, Chandrasekhar, Paresh Chandra, Tripura, khoroksa khoroksa khe aina lai phai nini yongla yaphanai, oro nini yaphai tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok nukkhana chini ungklogo Hodrai Satro Songho. O Satro Songho 1982 somoyo jorao, bisio dangani 2 bosorni yagulo achaimani o club. Obo wngkha Gumoti hangkorni bisingo khopjaknai Tepania yang Siligati ni bwskangni Hodra kami. Oroni chaya chukya lukurokno o club ni bisingtwi tini 1 June 2020 salmario wng tong jorani lockdown no lukurok machaya manwngya, hatio ma thangya, samungo rogo tangnani jwngjal, chamungni jwngjal wng tongnairokno chubalaimani, norok tang bwtang songchamani nukjagwi tongkhana, obo simi biya. Kok Tripura ni bisingtwi borok tini 101 jona lukurokni bagwi chamung chini thani ri rohornai borok Kok Tripura je kunu thaio thangwi aborokno chubanani, lukurok chaya chukya lukurokno chubanani bagwi koi ongkhojakha, chwng kok salainai secretary, club ni secretary no kisa yang club ni secretary bai chwng kok salainai borokni naharmungno twi hinkhe phaidi chwng tabuk o club ni, hinkhe dara hinkhe club ni president, secretary, president. Hinkhe chini loge tongo, norok nukna Hodrai Satro Songho ni khoroknwi tangkra, secretary bai president chwng kok salainai, tini dara nini mung sagra nini. Mung khe Binod Jamatia. Binod Jamatia. Hinkhe wansokmung le bahai khe phailaikha tini, abai khe norok chubanai, abai khe chaya chukya lukurokno chubanani wansokmung o Satro Songho ni establishment tei wansokmung no kisa sai khna. Chwng age phano Satro Songho achaimani pore chwng je hojaigiri phaikha hwnkhe chini parani okra chakra chukya chukya no chwng borokno ri su roi tongo. Tabok chwng boni pisane tabok boni pore chwng tabok nukha je corona je chini borokni bagwi bukung bararokni je mohamari je obab onoton chwng niyokni Kok Tripura ni marphote ba mobile ni Facebook o chwng je nukmani. Boni pore chwng chonglaikha chwngbo je chukmani chwngbo niyokni marphote Kok Tripura ni marphote chwngbo romnai hinwi salaiwi hinwi chwng tabok omo hai uddesho chwng boni pore chwng TSF khai tongphuru bo chwng TSF torof theke chwng chini hachal ADC bising bisingo ri chwng rok bo chwng baklaijak, chwng TSF tongphuru bo chwng ri parani no ri chwng thumwi bo baklaijak. Chini ani bektigoto obhiggota tongo, boni swkang chwng Hodrai parao chwng omo hai khe Hojaigiri chini achaimani club achaimani si Hojaigiri. Hojaigiri ni hwnkhe o Hojaigiri o hwnkhe chwng chini para no, chini para o sob somoi no omo hai khe chwng rwlai tongo. Chwrai no khela dula khaiwi jara pora suna first place narwknai, first division narwknai chwng borok no bo puroskar rwlai ni tongo. Aswk jora chini para bising ni kok. Hambai hinkhe ang chini president no se swngnai, bumung tei sinimung tei tamo khai tong. Ani mung khe Korno Rai Jamatia, ang government employee. Hingke dara, o club norokni o parani bisingo ang to 160 poribar de bwswk hinwi khwnakha o para o. O parani le buini o phatarogo thangwi kiphilnai, o Chennai, Bengaluru, Mumbai rogo thangnai rok to tong. Chini para o bo hai phataro tolo tongo, hai phano kiphilya, tak jora kiphilnai hinwi bo khwnaya kho. Tolo tong bara bala bangya, char panch jona kana. Hingke o para o chukya rok le bwswk tongwi tongbaija, tini to 26 family no bago hinwi khwnao. O bai khe chamung jwngjal nangwi tongnai o lockdown ni jora o samung ma tangya, hati ma thangya, abo hai rok bwswk bang tong. Actually chini para o hwnkhe no onnaino sara Tripura ni je chini bukung bara ni je sarbik obostha, boni sai ektu kahi ma kha kao, aro bero chini para o tei kisa 26 poribar ni sai tei kisa bwla bang hai phano chwng aswk chukmaya ba chwng 26 jona no no 26 poribar, 26 poribar no no chwng chong nalaikha, takni o chwng rwlainai. Hwnkhe chini sai o 26 poribar sai onek tola o kwlai tongnai, mane machaya manungya khe tongnai rok onek tongmani nugo, hwnkhe bo nirokni bishes kore Kok Tripura ni madhyome no chwng sio. Haini bagwi no chwng chini para no kisa bad rwi phano ayang je machaya manungya borok no de chuba mano hinwi chwng kha kalaiwi no omo hai podokhep nalai. Hinkhe norok mane for your kind information chwng miya no kok chaplaikha norokni o chubamung no. Tini no chwng o chaya chuya ma chaya chwngno kisa chuba phaigra di hinwi kabwi phone khainai rok thani chwng tini no yang tei Killa twi khe Omorpur, hinkhe Twidu, Ompi wngwi o Twi Thampui jora norokni o chubamung no tini no chwng distribute khlai kwlang thangnai hinwi uansuklai tong ta. Norok khe bo hai bo hai borokno chuba di hinwi chwngno dagi rohorna muchung. Bo to asole chwng to jagao thang nukya ba, pura sale sasok maya, hai phano pura no tak Kok Tripura ni sani no chwng tisai rwlainai, hwnkhe bishes kore ma chaya ma nungya jara tongnai rok, bolong halong rogo jemon huk khlai tongnai rok, borok to bazar khlai maya, borokni miya phal maya, tei laiphang phal chanai, bol phal chanai rok, borok phal maya wng tongo, hwnkhe borok no chwng ma kha kao je oro chwng tongma saile borok onekta pisi ungkulok ongsoloi tongo, borok ma chaya ma nungya wng tongkha na hi ma kha kaui, hwnkhe borok no no chwng tisai rwma khe kaham wngnai hi ma kha kha ta. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok khna khna, chi kami amchaio chukya khe huk khai chanai, samung tangwi chanai, yakhe ba chana kwrwng hinwi kok sai tongnai, obo hai lukurokno thangwi chuba di hinwi chwngno barja rimani bagwi chwng o borokni o barjano, borokni o chwngno dagimung okra chakra rok to chwngno dagio koiya. Hinkhe chini borokni o dagimungno borok okra chakra rok chwngno chini khorogo poja ri rohormani chwng a pojano kwrwi ekjon chukya thak bigra, omo hai khe ma chaya jwngjal nangwi tongnai Tiprasa rokno chubanani bagwi chwng borokni o barjano khorogo tisai nakha, norokno belai kheno hambai takhuk okra khoroknwino. Sir, omo wngkhe chwng chini club ni torof theke kisi kisa nirokno rang yaphai rwkha. 3300 taka. Obo khe nirokni asa jawani. Acha. Obo hinkhe borok chwngno chubachu chwng thang phaini bagwi chini o thok rok phano da chwng hinwi chwngno yapharkha, belai kheno hambai. Hinkhe phaidi chwng club ni adong rok bai takhuk okra song rok bai kaisa photo session khailai nailaino, kok salaimani yagulo.